1991. aastast hakkasin otsima endale uut elukohta, 1993. õigemini. Ja no käisin ära Saadjärve ääres, elasin seal mõnda aega, tegin remonti, siis õnnestus mul Saadjärve äärest minna Viljandisse, kuna ma lootsin, et ma hakkan oma isa talu erastama. Sellest ei tulnud eriti midagi välja ja siis avanes mul võimalus Esku kolida. Eskus oli üks Steiner kooli õpetaja Anna Kuivitsa nimeline koos tüttega ja tema tahtis Viljandisse õpetajaks minna ja siis meie korteri vahetust, tähendab, see korter ei olnud päris Viljandis, ta oli Viljandi külje all. Pärila. Sobis mulle. Aga edasi mulle Viljandi maal üldiselt ei meeldinud eriti ja siis otsisin edasi. Ja tähendab, siis tuligi see Esku korter vastu ja selgus, et Esku korter, see oli ka suures kortermajas teisel korrusel, kolmetoaline, väga hea planeeringuga toad ja selle Rova Kuivitsa vend oli mööblitegeja Adaveres. Ja tema oli ehitanud suur pikk koridori oli ja sinna suurepärased kapid sisse. Aga Eskus võttis mind vastu hoopis teine seltskond, kui oli Viljandis. Viljandis oli umbusklikud, aga Eskus nagu nii ma sain oma koormaga sinna maja ette. Siis oli mul kari lapsi ümber ja kohalik, nii palju kui kohalike mehi oli need kogunist ka. Ja kõik olid väga nõus aitama mind sisse kolimise juures ja see laabus ime hästi, ime kergesti. Meestele tegin õlut välja, aga vaat lastele mul ei olnud midagi eriti anda. Ja siis mul oli jäänud üle minu teisest luuletuskogust suur hulk eksemplaare. Ja siis jagasin kümmekond sellist eksemplaari nende laste vahel laiali ja järgmine päev tuleb üks väike tüdruk ja ütled, aga ema käskis sinna allkirja ka võtta. No nii ma sain siis tuttavaks ühe kena perekonnaga. See sama tüdrukukene iseloomustas Esku rahvast niimoodi, et aga meil on siin kõik vaesed. Ja enam-vähem nii oli kõigi nii ka, sest on palju lapserikkaid perekondi, kus ei ole meest. Mees on võib-olla kusagil teenib raha, võib-olla ei ole seda üldse, need daamid on, kes sinna siis lapsi kasvatama on jäänud, enamasti on töötavad kas laudas või kusagil. Ja no tükk aega sai seal elatud ja oldud, aga ikka päris ei rahuldanud ja mulle tundus, et see Esku käib niivõrd alla, et seal lõpetatakse varsti igasugune kütmine ja asi ära ja need komaliku suhted majades olid ka keerulised ja siis ma isegi ei mõletu, kus ma selle praeguse korteri omaniku, kuidas, ikka ajalehe kuulutuse peale ilmselt, jah. Kohalik üles valiuudiste kuulutuse peale. Saime kokku, astusin sisse siia, samasse uksest võeti mind kenasti vastu. Vaatasin ringi, et noh, selle aja kohta oli see, praegu on umbes 10 aastat see viimistus nagu kulunud ja ei ole enam sel tasemel, aga sel hetkel ta tundus, et ta on peaaegu selline Euroopa viimistus, et ta on nagu euroremont oleks nagu tehtud, eks ole. Ja saan nüüd naeratada, aga ei ole väga naerata midagi. See riplagi ja see oli mingi uudis minu ajaks, et vaheuksed ja üldse ta 4000 kortis ümber ehitatud, eks ole.
Ja me saime kiiresti kaupale, mul ei olnud kogu seda vajalikku raha olemas, sest et esku korteri ma müüsin maha ime odavalt, sest seal ei olnud üldse lootust, et seal midagi maksma hakkab. Ja aga õnneks ma sain väikese pangalaenu, see oli mul hea tuttav pankur, kes oli valmis seda tegema ja siis kõik laabus, kõik sai korda. Ja võisin hakata mõtlema tõsisemalt jällegi kirjatöö peale. Ja muidugi uitasin mööda Põltsamaa linna ja vaatasin, kui väike ja armas ja tore ja kuidagi mulle tundus, et ta on väga müüstiline. Põltsamaa linn on väga müüstiline, kõik need jõeäärsed võsastikud ja puistud, mis siin on ja pargid ja see kõik tundus kuidagi selline intiimne, hästi korrastatud aiad, kõik peremehed, kellel on oma eramaja, need hoiavad seal kõvasti korda. Meie õue peal siin, meil on siin kaks maja vastastikud teatavasti ja siis on üsna suur õue maa seal teise maja taga. Ja seal käib see muru niitmine vara kevadest hilis sügiseni ikka ja aina edasi kogu aeg. Ja ta on nii korras, kui üldse korras saab olla. Nii, ja vaikne on, rahulik on. Kahjuks on see suur tee Pajusi maante natukene liiga lähedal. Nii et see kära, kui auto sõidu kära tuleb siiski sisse ja kui ühesetti mõni kõvem riist läbi sõidab, siis kipub nagu üles ratama, aga see on ka ainukene selline asi, mida pahaks tasub teha. Ja leidsin üles kohaliku kohviku, Rivaali nimelise, kus on kena rahvas, kes mind meelsasti vastu võtab ja kellega ma suhtlen peaaegu nagu oma perekonnaga juba. Nii et alati on meeldiv sinna minna ja üks väike õlu võtta näiteks ja mis on siis kirjanikul töö tegemiseks veel vaja.